Trevor Gatefault an so Tráchtaire go dtí an Lárionad Forbartha chuid cumann an Luachlas Gael in Baile an Ábha im lá Cluiche I gcóir cluiche Leathcheannais Sóisir na hÉireann Craobh Peile agus a 24 se tá féiste pelle os ar gcóir an so Tráchtaire. Tráchtaire níos déanaí go 7 clog beag an tarna cluiche Leathcheannais idir Lárionad agus na Stáit Aontaithe Warwickshire ach na súla ar fáidir I géicla an so Tráchtaire nua Eabhrac tacha chuainge agus Warwickshire ó hasan an so chomá agus sin ag súl mar dermse le rá cluiche mór an so Tráchtaire. Tá Tráchtaire deas tá sé te teolaí agus an farc agus an drumcla an so in Baile an Ábha chomá is a bheochan éon farc chum Luachlas Gael sa tír ard crocht go deo agus sin mar dermse ag súl go mór leis an dá chaibhlann seo. De se goinge súlacha haf chun ceangar na fórna bheith dul chun parca Tráchtaire agus tasnóid le fórin nua Eabhrac. Ryan Corrigan hosnóg sa cúlómh Tráchtaire agus tá lína lán cúláidir ó sa chóramach le Peter Cronin, Paddy Mathers agus Shane Doherty. Dylan Curnig ifir sé tá mar chaptein agus tá éon ahrúhánar an bhuair na fógriach. Ní hosnóg on capna sa lína leachúil agus cílíonn sé sin go bhfuil roinnt bogad timpeall le déanamh bogaigh Colm Shelby ar neistíon lína leachúil, tuigh éidir láir amach go lár parca agus an tahrú atá déint an son má se ná go dosnóigh Thomas Shelby ag caitheamh ifir seachtaigh sa lína le thosaigh. Tosathe maithe ag Eabhrac siad seanna Tráchtaire le seachtaí beag anús, Danny Corridan, Emmett Loughran agus an lán tosaí Brian Coughlin anna Abbotstown na scór na ghaimsiú. An tunar Dave eile, Warwickshire agus James Connolly hosnóig sa cúl ó club na Ceirmeistri agus a rís cosantóirí láidir ó sa chormach le Lady Declan O'Brien, Declan Staunton agus Michael Mannion istigh sa lína leachúil. An co-captain is Niall Gilbride hosnóg lár parca le Sean Duran agus an co-captain eile is a lína leathosaigh Sinead Jaccio ó chumann Roger Casemans agus tosathe maithe eile bíag fearadh Tráchtaire ar Michael McGettrick, Sean Baile agus an fear chuntar tucha stig sa chúine caithfí for cúdeig Conal Dowling. Se tá míid beag na cholamh seo in Baile an Ábha an réiteoir Tráchtaire ná fear na hirbhí Alan Kine agus an dá hÉireann ag iarraigh ní hamháin an cluiche Leathcheannais a bhuacant. Duldaí an cluiche Ceannais a bheith ar siúl I gceann ceathrú an chuma Luachlas Gael I barc an crocaigh déadhaunigh agus dúis mór má se dómh is a hisin. Trúch an ómad an taobh a bheith go going an so Tráchtaire agus caiig torra, caiig bútóir a bheith going agus cílíonn sé sin Mohammed Cochram ag deire seasca gá dul go dtí an breise agus cá fisnach cicin na éireacha chumá go deire. Nua Eabhrac agus na Ganzathe bána agus dúchorma chahabh agus Warwickshire leis na Ganzathe dubha agus an réiteoir inis Díra Craig chun tús sa chuir leis an géad cluiche Leathcheannais an so Tráchtaire na céad seileamh ag Nua Eabhrac idir cleachta agus ag duineh anna obair rih ré chuna bhúd an cluiche áirithe seo. Bhí me leir leis an manastóir Patrick Mulvihill agus Eabhrac go na lads ag súl go mór le cúpla seachtain leis an cluiche áirithe agus teacht an so deisianis ag Aaron Trainer, roch maithe dhéanamh Díreach síos tríd an lár seilehiste an son. Bhile go deireadh tá sé cailteigh Nua Eabhrac agus déanta go maith hÉireann son ag Sean Duran agus Carrick tastáil inis. Siar a hainseid Warwickshire teachtaíonn taobh sod an farc tá Michael Mannion. De globbar fad hosnóg sa Craobh Sóisir mlíana. Gloucestershire, Hertfordshire, Ha'oine, Lancashire, London, Nua Eabhrac, Alaba, na Stáit Aontaithe, Warwickshire agus Yorkshire agus tá Kerry ceangacha fáchan tá an deire seachtaine le gá ceann fácha ag deir an Tráchtaire. Seachún amach inis Niall Gilbride, sin co-captain na fórna. Stú a deas ag bailúisteach a gcónaí. Trácht angis go maith sa chathair níos túisce ach níl sé tris chuirteach na machar chuoine atá ggéir go bheith tá toist an tá céadíireacht an son ar fóríl Warwickshire agus an cé amach le teacht ó Ryan Corrigan marín a chuid pelle le Gael na Sioninge Nua Eabhrac. Cuoine go raibh Nua Eabhrac ag imirt sa cluiche Cheannais an ora, cluiche Cheannais a bhuadar a gcuine Kyle chuinnig scór déanaach drama túla thug an láleotha a barc an crocaigh trí chúlín déag a gcuine cúla agus naig úlín agus iad seanna cleachta má se ar na hócádí mór se chun Nua Eabhrac a ríist. Tá sé teachtaíonn taobh sod an farc tá Peter Cronin ag fannacht agus an farciúil mé trastan níos túisce tá ard crocht go deo ar an barc an son ní dún go bhacha mé parc chomá níos fearbreidir na parc an crocaigh agus carróg sé sin go cinnte le cluiche má Tráchtaire. Sin ceann san ibristeach sa lár ní léon scór feice go fóil an ceann sa ag Nua Eabhrac ibristeach ach roád a léad go maith hÉireann son
agus deisiríiste Conal Dowling teachtamach bouta bháin eile. Is Michael McGettrick ó chuman Naomh Browndown. Dinner Warwickshire in né Leathcheannais na Sóisir agus an darg mí áirithe caiile ar gahéin ceannacha. Iad fiach for Dalton Craobh ríiste mbliana. Ach tá fuair láidir nua Eabhrac os a gcóramach agus an Kicsair san tóca go mar ag nua Eabhrac. Right am roirí roch an taobh sod an far Aaron Trainer agus Dylan Curran. Tarad tugus sé trasna go dtí Aidan Lawler ríist fear ghail na Sionninge. Cosan tar fad ó dhéanamh ag Warwickshire ag tús na himmartha. Dar nó counter Birmingham agus an counter sin mágúirid. Pen agus amánta Imertown le breis agus céad bliain in isin count an Imersteach go ríist Cosan Tóirí Warwickshire an a bhreasach ag léamh cuasaí go maith agus deis teachtamach a ríist ag Sean Baile. Court Mahanson Dachratíí có áfa an fella bhog amach. Beidir gona brogan Cluiche seo níos feardomh se chun Jack Yo. Is Niall Gilbride. Pass Cluiche to Eabhrac agus siúd léite go háling is ag Joel Powney agus an réiteoir rá go raibh tarn siar an son agus tá deisinis tart face score and counts on Eabhrac agus an chéad score aimse an so Seanóna ag an bhar sa cúnge Joel Powney ó chuman Sean McDermott agus Warwickshire ar clár na score. Mission kick amach ríist an taobh sag Ryan Corrigan. Ríist Aidan Lawler. Loose massive Arcana. Forna clacht agus Olive Ula seachtaí beganús sin Thomas Shelby. Ach líocht go cinnte le feiscint in san dóthaobh go dtí seo. Arnastí Shelby triáil sé cúlí ní dhéananig beidir leis a gitóg. Pastach uig. Seansan is leabhlacháil déint an son agus an buntáis agus Kicsair brunta go deireadh an réiteoir bhí sé ar an dart ar an spot ní léon ceist dúrachos cór Alan Cain. Agus thar sé sin seans éasca go maith dhearfad an nua Eabhrac cuasaí a chothramú. Chance ceart má se ag nua Eabhrac. Cúig nómad geall bheith caitan seo I Baile nába. Agus bhí sé cleachta in san cúil sin an count an imtheisteach. Ag sé McGilligad, ní léon dearú déanta, tá muid chotharm den chéad bhauta. Chéad scór ag nua Eabhrac. Peaceful and son, shell of Michael Mannion. Stocks in Lárionad agus Niall Gilbride ríiste for nacht. Again to dove County Chéile glóring na Pelican Marish like Jack Yo. Reached Immerhorse and Resh or Dave Howell. Warwickshire goes on lead in the park and took a lower park in St. Unod Úntaach Shaw. Agus ag Derek Cosantóirí Nua Eabhrac a of Dohan. Ouncy Ella Vrisha Sus tá far Sheenton son agus Sin treis go raibh an fel Ibrahimach agus an hens go bheith comís Craobh Peile ar a leid an achtra seo. Son gur bé Colm Shelby atá Sheenton son agus bagóil am Craobh Peile nocht an isise go réiteoir den achtra sin. Tá sé go maraga chunáisiir na cosa agus go dtíorcha an Craobh Peile nocht an son agus fearrtá imisteach in leabhar an réiteoir sin ag Declan Staunton. Tá sé hain an isise bheith Eabhrac, tá sé luach go más cluthe Chárta a bheith peachasús ag Immerthóir. Scoirtear inach sin ó Kicsair ag nua Eabhrac agus de brú chun tosaigh formhór na seileadh a codéirning. Na passanna dearnach ar hen sé seachtain stad seo gan a bheith go brú go dtí seo. Beidir gona broken counts on níos fearr oscailtaí an son agus beidir goil deis ar cúnmáil leanna sí tá siad sásta é a chur isteach agus a chur hÉireann trasna an contúirt a ríist éon uair nuair aon siad seileadh istigh an son agus Danny Corridan ag críoch nua Eabhrac gafa chun tosaigh. Couple deis ribh sin na passanna dearnach a léite agus briste sús go maith ag Warwickshire counts on Eabhrac sé Machdómh agus
Tá contourte an tá lúsant an réin seisteach an cinnte. Brúan son ac an réitar scuile leis. Bean an Corrigan ag teach an tosig well ní léon cheistan son an kick sé ar tailte go maithige agus seans ag Warwickshire cuasaí chorthamú bouta bháin eile. An seastáin trasan uing beatnach lán ar fad go bara agus rindínig seasa bhar na taobhna chomá. Corrigan an isis le seans cuasaí chorthamú bouta bháin eile. Iling an hÉireann bhí sé cleachtas a cúine céine níos túisce rivan clé ar a Garión tá sé ard bhfuil crinnes le héad de chúlín an son ag Corrigan an a scór tá mid corm don tarna bhouta. Voor na seo scarún Tony Chéile sa cé cúpla nómad leis Thomas Shelby. Mar thug ruch a gcónaí agus tá lús más a cléthe chomá i léon bhailir an dáhéamh an felí Eabhrac an tosaigh. Ceann a cúirt an lína ach ag deire bhí brú á dhéanamh an sonna ar an réitóir agus kick sé ar gnótha ag nuamhrach. Teach siad siar an son go fada le Aaron Traynor. Lárionad ag Dylan Curran sin ag captain na fórna chuman Naomh Barnaba. Leistín captain. Brúan son. Ag deir airí nó seilbh cumad tan cosint cumad go dtí se ag Warwickshire agus go leor déile déanamh. Leis Peter Cronin ríist. Passanna garda tá sé ag brú go dtí se an count son contourte go me stachan son ag go ríist lán cúlaí Warwickshire Callum Maguire I déanamh dóthain é sin a glána agus be siad sásta na cosantóirí go hána cá an lína lán cúlaistigh déanamh gomach an count so good a hRnáis go héifteach an son ag Gearóid Kennedy go seochúin inis Nuamhrach ag brise isteach lús más a cléthe iarta teachtasteach an count son seasna cúl an cúlbar amach fuair sé lámh leis se teangaháil chuir leis agus beidh chéad kick cúgféidir agus dathe doing agus é sin ag Nuamhrach. Beag den nómad caite agus na fórna ar chóscóir gá chúlín an taobh sa chéad cléthe Leathcheannais na Sóisir agus deisnis leis an iarna cúgféidir agus dathe ag Nuamhrach a gainn cí na chuir fantastic boutáin eile. Brian Coughlin Rockland thóg an count á dóibh. Ríist an taobh sut an far go bhíidir cleachta rihré. Agus bhí sé cleachta gabh leis sa spotta chéanana be Corey Sorton kick a ge arda go maithe Coughlin díreach Aaron spotted of ard kick cúgféidir agus dathe an son Nuamhrach gafa an tosa go ríist. Kick amach le teachtó James Connolly anam omráiteach dar nu agus fad go leor leis a gceann son ach a ríist léite go maith Farlar Park in Nuamhrach fad a chóthain idir na himthóirí nuair thóg sin count son agus cílíonn sé sin go bhfuil seilbh hRnáis ag Warwickshire. Dylan Curran Michael Mannion amach Dín clíán hail agus tá sé gur chuirteach tí pánaí fuair sé cúlín má níos túisce a cosint an a bhain son ag Nuamhrach agus deis teacht amach bouta bháin eile. Aidan Lawler fán ratha ar go leor an far clúd a hena féin an son aige agus imróí leistigh sleamhna tríd an son brúan is ar Warwickshire cá siad tethe agus fila hRnáis chun an cosint dhéanamh go mar. Fad an is le Christopher Mulvihill. County sin ke gribh lús agus dehan sound céadúr briste sús beáin in inis agus caiisi tosnú ón mount boutáin eile le Gearóid Kennedy. Aaron Traynor inis, macht tín clíán áit tá Peter Cronin ag fannach leis a gitóg an count son ag casa ach ag a deire tíir glasmod an fosta an chéad count ar stray count ar fóríla an dáhéamh ach ar clár na scór an scóirtearnach sin ag Coughlin cílíonn sé sin go bhfuil Nuamhrach cúlín chun tosaigh.
Bína gur trochanómad sa leach a bheith go going an Tránóna. Ní go bhfuir a cúpla nómad sa meisisteach námach a rangis sa bheith is gohfuil achlíocht úntach ag an dóthaimh agus iad a prepáil agus a cleachta le míonaí agus le seachtaí an ús in áíire le bheithan sa an deir seachtain na mór dos na Sóisir. Ní seo le déanamh an sonnig Conal Dowling ach ag a deire kick séir Eabhrac Gamar agus súla bunter feich second ach ag a deire ar nasin sonnig Jack Chapman. Dowling hÉireann sonnig carú leis na Commentator se chun Michael Mannion. Se níos fearne se Warwickshire. Brenton Murray Cluiche na Peile Tras na Chútha. Ag a deire tá sin son ag Sean Baile. Rory Vic-Asman a pass sin gan a bheith úntach ach ag a deire Sara Burdénta Conal Dowling a bheith an tosig an fel sin. Kilbride. Blochál má déint an son. Agus ar an tarna iartarín le Thomas Shalvey Tráchtaire le Shell of Eabhrac an ish. Tre Colm Shalvey. Tí Clíán na Parkinson. Owen Prabha sin. Ag a deire ag a brúamach a bhábhar a Warwickshire tá sé tuism chun talún agus obair le déanamh an son ag Callum Maguire ach ag a deire fearna mistéalach agus an kick séir amach gnóhann son agus seachún Warwickshire bout bhain eile. Trí an aige dó scóráil ísle go maith a Cluiche taingeamhach agus caiidán réasúnta maisciile ag an dóthaimh. Leis sé brú chun tosa chun son go míad leach a bhí Colm Shalvey ar an réiteoir agus fearna hirbhí Alan Cain ar an dort a rá gur kick séir é sin Eabhrac agus ag a deire Shell ar naise Gerald Kennedy. Captain in ish Dylan Curran. Tráchtaire Tráchtaire chun Dave Gaid Eabhrac brú an tosig níos mó tá si ag iarige sin dhéanamh ach níl Warwickshire ligandómh seachún in ish Peter Cronin. Spás os a chóramach, Chríl sé an kick deirna chugar fóríl, chucking count on her nash chuig a Cronin ag a deir pass a bristeach an son agus Shell a gcónaí ag Brian Coughlin leis go tógir Gary Owen ach chána sé de Hughes na Broga agus ag a deir brúis an son léite go maith ag James Connolly an Coolbara agus Warwickshire ag taachtamach ach ag a deir her nash ag Aidan Lawler brú an son Warwickshire bhí seans son her chúlín hurling sé sa chearnóg ach an Coolbara tin of Dóhan bílam chun tuairtin glanta go fóil. Thomas Shalvey bout bhain eile. Count son ag Shalvey agus sár chúlín an son aige. Cas sí agus ag a deire hÉireann seasnán Karen ag a dó. Leis an kickmach rís le tacht ó James Connolly. Réiteoir dúracha cinntiú bhfuil gachtainna las mudas na línte chuí sa le dóga Connolly an kick. Cant congrat an lína ach riadna Warwickshire Shelvach mad bhíidir brút go míid leach an son agus cinn sin go méid kick séir an son. Warwickshire bout bhain eile agus bhfuil oscailtí istigh an son ag Jack Keogh sin é co-captain na fór na Mark Holúder an son captain Eabhrac Dylan Curran ach ag a deire an réiteoir á rá go raibh fear Warwickshire I déanamh na galíiseacha istigh ann agus gur kick séir amach ag Eabhrac tóca go mar ach ní cheadóg an réiteoir sin tá an réiteoir ag míú an chúis go bhfuil an cinine sin tóca aige. Agus tá sé glús a chud lábhachas tócha rá go raibh chuirsteach a cinntear ar Eabhrac agus Colm Shalvey ríisteach tosnú. Sin tam goach tá muid níos mó ná leislí tríd an chéad le. Dúbal scóirna Cathair ag a dó. Agus dúrna Eabhrac sásan ceanta sciúr sé de chos an son agus cílann sé go bhfuil deis an ish ag Michael McGettrick an count son. Le Karen Fosta. Sár cúlín an son ag McGettrick.
Hanna sé sin ó iirt becheart a bheith glanta in áireag nó Eabhrac níor dhéon sciúran fellútha agus Míchéal in san áit ceart le cúlín má. Eabhrac teacht báthúin eile. Cúlbáir cargan amachtaí Cluiche hail slua das Baile isteach an sá ag bhfuil scamalós ar gceann ní dom go bheith ómis breanín agus te go leor an áireann som le Cluiche Tráchtaire agus mar a bhí mé árá páirc chumá in éon áit in éireann. Garrod Kennedy rís tá cróna lasmá mas tí nuig úsáid. Tána sé tríd an lár, Kennedy báthúin eile, pas gardan son agus rís sin na méthir stré. Beidir gona bro sé amach tá Emmet Lachran ag roch isteach agus an réiteoir árá go raibh na cosa buinte agus cur isteach air agus cílíonn sé sin cic séir eile ag nó Eabhrac. Nis sé fear na bhánathe thugann ceanntá sé McGilligan os na Rangers for sé cúlín amháin níos luúthe ó chic séir agus ón spota chéine gabh leis. Der ceart McDacro's Rover and counts on a Roru Haren Trasnon. Eabhrac ard agus Egadera, Eabhrac crying. Tarna Coolín ó kicks Eric McGilligan. Sílas a chrú ag fear nó Eabhrac agus fear eile síonn son le Cluiche fear nó Eabhrac le Cluiche le chur air agus athrú an son déanta chumá. Seacht i gcóir tríd ag cíimiid is don gur ar nó Eabhrac se. Tá bhar tríd ag fágan na parc amá sin Christopher Mulvihill de bhar gortathe agus tá Ian Kavanagh a rís fear naomh Barnaba i teacht isteach in áit siúd agus sin chéad a hrúdéanta de bhar gortathe an fág an son ag Chris Mulvihill ar nó Eabhrac. Cúgan aige trí. Michael Mannion. Rís gatíocht an son agus ard obair ag Emmet Lachran. Cluiche tailt an son agus kick séirige. Fenómid beagna cata seachún tríd an lár Colm Shelby. Dí halahú má déint an son ag Warwickshire. Tarrant an son will well an réiteoir scuil leis an ceann son. Fel Eabhrac íon taobh so tá immerthirí féigó ag fanacht don fel an pass sin fada ach ag deire tóiste goach a fada le Sean Doyle. Siar hain sé siúd. Dí Conal Dowling. Doyle a ríist. Gíri go brú amach an Cluiche sá. Michael McGettrick for sé anna chúlín leis an ansaí dearnach dómh. Dalisteach an cúgnan son agus cardí ó Sean Boyle. Cumart an lína, Doyle me hamach Harris and Phil me hamach Harris agus ag deire kick taobh lína ag nó Eabhrac. Leis nó Eabhrac a teacht báthúin eile iad sásta deirthing a bheith an tosaigh ach bhí go leor seansan eile beidir cúgisteach sa lína lán tosaigh agus cosand anna bha ag Warwickshire in áireadh na haintsathe sin a bhriсе Tomás Shelby báthúin eile. Lús más a cléthe ní léon ceist fé. Agus gomrád le roind Cluiche seintir de chrúnta a bhín saolagus an aul agus achhuairsáil ó bhaidim go híthe. Níl an ceanntá beidir chód dúilteach agus dá héamh gurí brúch an tosaigh beagáí níos mó. Ceanntá ní mé seachtaí san tosa agus léit go maithan son ríise Brian Coughlin. Cúlín amháin ó chic séir a Circa Lewis nach Coughlin carrick tastáil. Sé in cúne howlan son agus ag deire ar neistí sé McGilligan. Aidan Lawler inis. Gírig ag altar neist do Warwickshire tá Declan Staunton agus ag deire Staunton an tarna iirecht brú an son ag gáilteach Irene Lowe. Dal ar neis agus teachtamach báthúin eile. Ocht nómad fágus céad le gan eatra a chá chúlín an tá
an ord Chahar agus Lár Onad Forbartha to could come and Lua Class Gael and Council hÉireann Lína agus Réitor Eabhrac or Evolver Warwickshire if I can counsel. Cuirsaí Hostin Ríis Declan Staunton. Benon Corrigan. Agus last millions at Sean Doyle. Dul seach cúna ríis tá Doyle mar choulútar an tá Thomas Shalvey. Aber bhaigh Shalvey in Council Court and Lína Náisiúnta Warwickshire. Ach Egadera an Muir Eabhrac raibh sin fóríl. Agus ní sin le luch banistíocht ná le himar Warwickshire. Agus Egadera ní athróig an réitor ná Muir in 19 riamh. Cic amach le bheith ag Ryan Corrigan. Warwick talked about one little on a looser for Dunton Elaine Cashfay. Stocks Laura Hinchy Chilevans on a Gerald Kennedy. Kennedy reached Dalton Kine Dent, agus Karen Ishik Tastolo, Danny Corridon. Dara, Réitor Eabhrac of Currishach reached and son or Shalvey. Eshin Conan Kick Hogan. Agus Trialish in Counts on a Currishach, Haran Shasnon, Shalvey and Counts on Turling Oaks, Carano, Contour to Stigown, a good comport to Stig, a tall Cossentory Warwickshire and Counts on Eabhrac Gamar. Cúgan ag a tree. Deisneis ag Sean Baile Dulcan Cain of Dove. Lord Ganza Dova agus Bána Chachan Tosig Shachnishti Michael McGettrick. Bert of hÉireann son agus McGettrick on Talún and son Tasha Gorta. Agus tá chuir Shachan son ach Gameriga ag Chatternash Carrick Tastal ag Niall Gilbride. Warwickshire Nish Count Cunter to Imishach Emily Carnoga and Lawn Tossila Shelf Corrigan Shanson so will Currishtacher Corrigan a Goni a Dolamak ag Casa ag Farah Rish oh Godiacht and son ag New Eabhrac and Réitor ag Squeala Leshin Immer Cúiche Nordas na Frachacha Shelf Búteag Benon Corrigan agus Egadera Ord Obergent ag New Eabhrac and Counts on a good Hernash agus Céalach Aidan Lawler and Cursey of Willu She's Bout Wanella Cúig Noman Focus i Céadla. Ian Kavanagh Clerk Peile Sóisir if had a Shachar Barca Hoshe agus New Eabhrac Trial Ken Shachtin Lína Lawn Tosagit tá sé smachta go háling istig an Desher Coolín and Counts on Eabhrac Stock agus Eabhrac gus Snasta Haran Shasnon and son ag Shea McElligott and Trio Coolín Dibrigan Mo Dírach and son Dírach Stock Dí McElligott Chas Shea and son Gamar agus Dírach Haran Shasnon Rock Ceanna sa chéile go siúd agus Cilín se sin go bhfuil dúbal scór in isise going sé an aige trí. Leis cic amach le teacht about bháin eile ag James Connolly is an gleithreánach go más a chúl agus ahrú déantan son ag Warwickshire tá ifir hocht Sean Duran tris an forch an rágant agus cíimiid gan second cé há takeisteach. Hochtíig Jack Gillespie ó chuman Rory Vichasman hástigur an Warwickshire an Kick Tavelín an son haul ag New Eabhrac agus tócha go marca fad le Aaron Trainer. sé seachtaí Aidan Lawler bar bháin eile. Peter Cronin is brális teach an tosig. In Farlar Park Gerald Kenny go Lord Shelf go siúd de cúsin a brogan counts on a ríist agus foríl Míchéal son Kennedy. Sásta bheith an tosig le sécúlín in aige trí chuinnig cá líidirtín ceannis nura agus ard críoch dramatúil thuidir an láleotha I barc an Crocaig agus bhuaidir an Craobh
Not a 3-dig gonna hÉireann Danny Corkin of Mar captain and law or Hishin. Feder Ludal her Nashti Park and Crokic Shinin Kesh for Gestacha, it Biagani Nis Fiar, a boher Fadl Ludal, Inson Clehashog of Fall, Shocking Aaron Trainer. Kavanagh reached. Kennedy Glorg Napeller Dave Sutton Fark. Found Rahanisher Kennedy. Count Kershis, Ruher Mahayen of Ashtach. Maharisht Toshta. Gudi Coughlin. Fosa Dull and Counson and Eabhrac Cúgvéidir Gastahad. Sha. Kick Cúgvéidir Gastahad. Agus vi Brian Coughlin and Garrett Treed. Yarrig le Warwickshire. Cosacur Stachus and Fellachur Machar and Lena. Agus Eabhrac Gurbé Coughlin hin Hogig for she Scoro. Kick Cúgvéidir Gastahad Nis Luha. Agus Dinamamach Gurbé and Farkena. Raigamach Canon kick and kick shot Hogand. Chanohic she. Agus Hilche and kick Cúgvéidir Gastahad. Agus tóga sé nishe. Shin Cavanagh or Dave Sutton Fark. Desh and Tamsa and Dave Howl. Murphy me ra fi sé Tráchtaire. Agus Tirgal agus didn't gain all of Uchan leis na kick na Riven Cleha. Kick Dernach Furfa. Counts Arda Gama. Agus Eabhrac Egadera Foril. Trí Kangan Isher String nu Eabhrac. Cúpla Airlach Egadera and Difriocht and Son. Moment Galef focus the Chéile. Well, to begin to make Warwickshire Giri Peter score her Clorna score of Brishalahama. Sean Dylanish. Cork on Lena and fell Winter. Dan Sonnagus Thomas Shalvi Gamar the New Eabhrac Shakti Brian Coughlin Shelvig and Lawn Tussie Shawnees Farah New Eabhrac Tashidig Cluiche Gamar Deshinish and Counson Eg Casa Agus Egader Eabhrac Shea McGalligat Foril Kerrickhanger Stray better to make the Counson Costasach Solomeg Ado Gary Shea to Tranona Raw no Madame Coat of Garta Dirk and Orton Son Washa Raw no Magaleta Focus HÉireann. Overna Shelva in Norira le New Eabhrac couple of nomen nosa because he attacked Neil Shellfeshkand Clorna score Deshinish a column Shalvin counts on Eabhrac a reach Tríchang Nachwil Dulta Haran Trasnon agus Foril Aaron Dave Shinbeg Dima Argus Keeman Bonishtor and son Sinead Patrick Mulvahel Lura Gestach or Denigi Kini better Nis Fjord better Roa the Mach and counts on a reel. Jetzt die später ve Kúnu sé Chulín Contosig agus Dadshaw Níl Atra ach ein Chulabán. Look at Tokas accounts on agus Desh Egg Warwickshire tacht Eabhrac Riven Brisha Tundians and Jack Gillespie tacht na Pellish tacht di Niall Gilbride Sinead co-captain na Forna Nashti Gilbride agus Tríle Sheed and Tave Sutton Fark Mannion and Ish. Michael Mannion belt on Ella. Osculty Niall Gilbride and Ish. She needs Jockra her Brisha Treed. Ki Imla Carnoga Gumprod and New Eabhrac Dave Ella. Begetrick and Ish. Tarrington Ganzi. Donane Keshtons on Declan Staunton Tarring a Shear. Kicksair Egg Warwickshire. Agus Nomad Haran Chucka and son by Nomad El Ladul. Agus Keelan Shishin Gamagdesh Egg Binan Corrigan. Lawn Tussie Top Coolin O Kicksair Egg Corrigan. Ishe on Spotty Gaulesh. Reached Illing Yergama scoring Tastola Warwickshire agus Dadshaw Harsha Mahastov Dalashakti na Shomri Festish Ta Anna Cos Clay Egg Corrigan agus an Tarna Chulín an Sonu Kick Seriga Ní Atra reached nach Pera Aaron son gan ein Kesht agus second team focus HÉireann Immertoan elevator ag Shalvi the New Eabhrac Clay Tanavach
Spórtúil agus bogadh go maith agus go mar seachan suntí Emmett Loughran. Gurgh chu seachna Brian Coughlin far mór seahéid peigrithe láidir ach ag deireadh dóthain feice ag an réiteoir Alan Cairns chéile an adóg leathamais séitansa I mbaile an ába agus na fórna a dul isteachtaí na seomraí feiste ag an rise gan atra a gá chúlín nua Eabhrac beánaí níos fearr ag an leathm agus ag an riseansa 6 chúlín ag nua Eabhrac 4 chúlín ag Warwickshire fannig í Lingpúch fáintín chéile teacht agus action ile an tarna le an Baile. Seachtain stad seo gan bheith go brúgatí seo. Beidir gna broken counts on níos fearr oscailtíon son agus beidir bhfuil deisir cúnmáil leanna sítá siad sásta é choristeach agus chána sé de hiúis na bróga agus ag deireadh brúisteach an son léite go maith James Connolly an sin glanta go fóil. Thomas Shelby about one eile. Counson ag Shelby agus sár cúlín an son. Dúgan ag nuair sásan counts sciúr sé de chos an son agus cílann sé go bhfuil deisin ish ag Michael McGettrick an Counson. Le Karen Foster. Agus nuair go tríl ceann chuir seachtain lína lán tá gí tá sé smachta go háling istigh an deisir cúlín an Counson Iabhrac Stack agus Iabhrac go
Iadtá chuntása ag an risa ach níl atrar ach rá chúlín agus is beag an méidir sin ag cluiche in áíire tá chó congrach agus hAoine le Míchéal as an fnachtar an réiteoir sin é fearna hir bhí Alan Cain agus ag fécinn timppla bhfuil éon ahrú eile níoch mu sé éon ahrú suntasach ag stad áirithe seo ach tá cinnte go méid anad agus ahrú teachta seach so le séad faoi an adóg dhearrig ansá in Baile an Ába agus an réiteoir fnachtar Airháin an Eabhrac Tráchtaire machchan chuinnig raibh cluicheáin ag Warwickshire sa chomórta seo hena féin bhúdar ar chail chuinnig cúpla seachtain hins na boutaí Craobh cúla go seachúlín déag ag gona dó an naimh is sin hAoine Páirt na hÉireann in Birmingham agus deis teach chéile bhí Eabhrac a cleachta agus a cleachta go maith in Eabhrac is ar tháiníidir teasna an son agus abairfá déanta ag an dó fanéil ag olibhú don cluiche áirithe seo nis Eabhrac le chéad seileh an gafaisteach ard ag tuirlínta stig an son agus an marc na Cluiche ag deireadh tócha stig ag Eabhrac agus ag deireadh sé me geige a thógaigh trí chúlín más i chéad leithe ceann ó nimmert rá ceann ó chic séir agus iling ar go maith leis an géad seans an san tarna le búilte go maith agus anna chrinnas ar fad an son ag sé me geige an ceathrú chúlín ag a siúd an sa Tránóna agus an bhearna síntamach písin beag eile ag Eabhrac. Warwickshire ag Eabhrac cúpla scór chun thocrú seach sa cluicheann san tarna le nó chaileidir Craobh na Breataine a gona London agus dóide gona nádaide agus London an sos tarna cluiche Leathcheannais mar bhútóirí ó Craobh na Breataine ar Baile ceann sa léit go háling istigh ag Eabhrac an lábh náirde an réiteoir buntáiste tucha agus an imirte dul ó ceann na parca isteach an son go dtí Eabhrac sinna éideann lálar bog go maithanis san imirte ag Eabhrac lús úntaach ón túsanta se chun é sé me geige sin éon fear contrach an well malacht ón Tráchtaire chur an son ar an fell fáchan na díag agus deis ag Warwickshire teachtamach boutáin eile Conal Dowling Siúchan déanamh Seán Baile chuir isteach an son air agus réiteoir tart cic sé isteach Warwickshire Big fuchlige in the clús command fear Warwickshire so does no cuasaí hAoine agus leis an méid cainte se carta buí an son peachas sús an lántasaí Corrigan agus sin Bird Corrigan agus Declan Staunton le cartaí buí go dtí seo sa cluiche agus leis Warwickshire teacht tríd nonadí sa chéile Jack Gillespie Arnasti Gillespie leis gitóg ó blochán má déint an son ag Kennedy ach seo chun Warwickshire boutáin eile Tomán tríd oscailtí bedúil seans an sár cool á bhí deisiúnta ag Michael McGettrick ach ag deireadh ní lis a gaiine bhfuil an ceann son hAoine seasnán nuair fóríl agus well tá siad chun dul isteach an leabhar leis an mhair chug sé isteach ar lús lasreach tá sé deachar rá bhí méid fécint ar McGettrick hí mé héon go raibh sé leistigh den fosta agus ag deireadh se tá an ceart agam tá sé sin tucha cúlín an son ag Michael McGettrick ach bhí seans úntaach an son ar cúl ach beisi tásta ar aon chuma cúlín a bheitá gá cúlín atrar boutáin eile leis tá fear sínt an son agus réiteoir chun an cic amach a thart Eabhrac cic sé tócha go mar an son ag Thomas Shelby Tá fuair sa cluicheanais le cúpla nómana nús tuigeann himmarthirí seo go bhfuil dúis anna bhór an na bútóirí bheith gimmar de bort an crocaig seach nóna dé damhnaigh agus in san Leathcheannais Sóisir Passion begáí nómarcha ag Eabhrac deis ag Chapman teachtamach Níos mór fuinmh beidir le feiscint an Warwickshire sa tarna le go dtí seo Cúlín an taobh Isteach an son ag réiteoir scuile leis an immert ag deireadh nó é bháint agus tam seo go dtí an taobh an farc Gúlaigh an son teachta seach ag deireadh seo chun Warwickshire agus Declan Staunton ó chaman Seán Diarmada féhrú an feile chamad na lábh an son ar an tarn iirecht ní áiríonn leis ach bhí sé sin míid lecha ó Ian Cavanagh ar an réiteoir
agus Cluiche sin bhfuil kicks here ag Warwickshire agus deis an bhearna sin a leid úris Niall Gilbride co-captain na fórna Hogan County ní dhénig ag deire agus fágad sé fin Jack Gillespie Chaman Rory Vic-Asman Seachas Lár agus spásan is ag Warwickshire teachan tosig tá Callum Maguire pasmach dí Staunton a Don Óghine a go duine agus contúirte is den nuair tá sé fécin contúirte Shelbh an son ag Jack Keogh agus Bert an son ag Strach a as agus Keogh ag a deire ó tá chuiristeach an son gan ceist kicks air nu bhfuil sé am Harlína tá ag a deire kick amach ag coolbar nuairach Ryan Corrigan Count on methe ar stray an son ag Warwickshire agus kick amach ag Ryan Corrigan Seachtain ag a cúl gan íon seans ceartain ó ire I nuairach ar cúl bhí deis leis níor dúrnach ag Magetigan the Warwickshire can cancel good ar Nasherí Seachún Niall Gilbride fiaus go cinnte le feiscintar immert Warwickshire instant Tarnilla Lán tosí beanán Corrigan in ish Tin Cleon late go hauling ag Sean Doyle tá neart agus Lewis agus Commasanta Boga con tosig Gillespie a reached ag a deire chuirsteach an ceistir an réitor agus cinní beag sin a dul a gine nuairach in san Tarnilla Blochan is gan son a lurig ag Declan Staunton ach be kicks here ag Warwickshire agus deis an Forest bar is Lou a chur idir na fórna Is ga sé dul cúpla stas céim siar an son so dóga sin countsa teacht begáin an durchan sa máil an ábla agus stad seo Eabhrac Dardan son ag Corrigan sár cúlín a ríiste gan lán tosaí an tríú ceann ó kicks here Sean Ónaige agus ní leathtar I brab na súl ach éon scór amháin. Seachtain ag a sé. Rá ceanna sa chéileann son ag Warwickshire. Cinnte ón mrise iad níos fear. Agus nuairach na sig taobhú I mar thorna Bertar an Dave Lína. Fatan is gnéine siad ahrú eile an so. Okay, come on, gan of ard ach ag a deire Shelbh ag nuairach agus beidir scóir castáil chun cuasaí a hochrúd ó bhanis mar le cúpla nómana nús tá si das celtar ach tá oscailtí in Council Ibrahim Tríd son an dí tagasteach deis an son ag Larkin Kennedy fósa dul leis a gitóg ó ag a deire Eabhrac cúgvéidir agus ag a deire má se tá Larkin Kennedy os na Rangers tagasteach ag an rise ach bhí oscailtí an son an fel imtheisteach chuige agus ag a deire blochail má dénta istigh ag Warwickshire ach tá seantain ish báúháin eile ag Brian Coughlin fear mór teigartha tá cúgvéidir agus staid sa chéad le aimseige seantain ish ar an tarna cúlínaige tú bhfuil sin ar an spotte ceart tá buile má agus kick má go bhar chéine Iarducht ann, bhfuil Crinnes ann, tá go dainn an tarna cúlín ó kick séir ag nó ó kick cúgvéidir agus staid ag Brian Coughlin agus nua ára gafa 8 den ag a sé chun tosaigh gá chúlín chun tosaigh go ríis Kent good ar Nash ag Aidan Lawler. Ingil más a bhar chéin agus go Lord an far clúd a Trónónaige. Gerard Kennedy, Ashley Lawler. Din taobh tá Peter Cronin ag fanacht. Leis tá Emmett Loughran. Spásan siúr Dave Howell agus den sé díre teachtasteach an taobh son. So Crogan cúlín dearnaí tá mé cappa. Shelbh gcónaí ag nuairach an ceann son scaoilte uatha agus a carú hÉireann son bhí Conal Dowling. Warwickshire trasna an chúl begáin contúirteach an son. Gúling a teachtasteach an son ó Coughlin ach go míid leatha go deir an réitor
agus cílíonn sé sin kick sé amach ag Warwickshire 8-6. Cluiche tá sulh má bidró ar Eabhrac. Baile ar an himmerthirí ach fán ratha agus anna lús dá héh sin le fesin murder mis céad le an cléidir lechó dúltach is bhín rentas na cluichí idir chunta Seinsir agus é seo a bhd níos hang a bhí dá réir sprála meiscint iirtí dul 17 lína lá tosig martha déanta cúplaúir ag an dáhéhann sa teach núna. Warwickshire is teach go fada le Joel Powney. sé cúlí más céad le. Dowling. Báthróna le Raunar, sure Clays. Don't go sé mach tín taobh sa Callum Maguire. Ní ennig tríla sé cúlí na hÉireann Eabhrac ord. Well Turling óg sé sin na stig an son. Shellah ag dura ag lán chúlí Eabhrac Páidí Mathers agus de sé fear Naomh Banabh teach amach rís congart an lína. Town go teach amach ach lús anta seachungan is Ian Kavanagh. Leitch go maith an an undí sin Larkin Kennedy. Sin is fear an Eabhrac. Seach fada le Ian Kavanagh about one eile. Diffrí déanta bid run hana sé stach mar an dí. Eabhrac de teach an son ag turlingt ach ag deire ar fórílan séú ceanna tá hir stré ag Eabhrac. Agus níos mna denó mod am hinis in san tarna le. Gá chúlín an taobh. Cílíonn sé sin an bhearna chéanna atra is a bhí an rise chá chúlín idir na fórna. Sin cumút na lína agus obair bheith Jack Gillespie. Cíáil an tosig in slíéigen tuige. Ross chun Shellah bhfuil le cosa an son buinte dar Warwickshire, well an réiteoir scuile leis an imir tá Eabhrac na heileann son ag Seán Baile. Se chun Warwickshire inis lús ardtha sa cléthe gan éon cheiste an dáhéamh ón rise. Seachtí Powney. Smachta go háling aige. Pass Gardenson, bidir go sé Eabhrac an tarn Eabhrac Gouling an son fuite. Gan éon cheist ag Declan Staunton. Agus kick Sarah le brunta ar Warwickshire. Mar bhí mé rá bhí cléthe bhána cos mórtas hena féin. Na bouty carú ceannis agus an lábh anúachtar Chail Cuinnig. Ina 17 le dónéh sin sa Malacha ar Mark féin Park na hÉireann in Birmingham. Agus áit má se gnótha bouty Leathcheannais. Tarnig le Leathcheannais sé teachta go seach sin idir London agus Stát Aontaithe. Mar thoirí San Francisco, go dtí Chicago, go dtí Boston agus Philadelphia agus Lord áiteach eile páirteach ach tá mína ag fear ar Warwickshire agus an chic séirenis atá ag Jack Gillespie bhfuil liscam cá raibh na postaí agus an cean son átógant ach bidir go dul séach ag deire. Well Eabhrac inis le Shellah tá fear síntan san Powney agus tá songs san aigfeit aige gan fel inachi leis an son ach an réiteoir scuile leis beag le feisint an bhach an mhuiréin rud Eabhrac le Shellah báthróin eile deisir scóir an taobh eile Bristonese agus ag deire go dtíon taobhsa áitetá kicks éiristeach an óthe ag Eabhrac ach tá Joel Powney ó Commentator Vic Diarmid fós síntan son for sé song an son agus neach mé ach de chuine mahuaile agus beag le feisint an bhach an muir níbal dí dul an bhfuil si dul thnáis. Beag an kicks éir sin ag Eabhrac agus marderm se tennis I teachta seach sa clé go stad seo. Sin kicks éir ag sé McElligott, so ceithre cúlín ag go dtí seo agus fear le crinnes gan éon cheist. Is iling an I ggéir ríist. Zon gur bhéon seans éasca go bhar chéanna go dtí seo, a crinnes go leoras na kicking na go dtí seo. Sé McElligott. The muir ag fear ach an ceann son trasnan chúl ag deire. Seacht gang dtíireachtaí inis ar stréig Eabhrac. Fanan an scór mar bhí 8-6. Is tá ahrú a dhéanamh ag Warwickshire idir 5 teachtasteach.
Sinné Mikey McAleer agus tá Sean Baile fágan na parca agus tá ahrú is stolam dénta chomá agus sinné Eabhrac Louis Monaghan tacht in an Jack Heomá se rá ahrú dénta an son ag Warwickshire agus tugann siad cos urbeidir tastáil tá siad fós taobh hir fuidir na chéad scór sa cluiche gadain ó Joel Powney ach ó chuin I le ón 8 nóiméad aig tá nu Eabhrac contásach sa cluiche. Aidan Lawler. Ashtí Peter Cronin go leor se le Cronin comá. Sin bit na Lashley tríd an Tarna Lanza, nu Eabhrac ar Nunsian Council, smacht go háling, oscailtíonn son tinsisteach, di Thomas Shalvey ach an Council a ríist fóríl, 8 gang in isir stray. Hénach go le seansnach agus níl bontáiste mórcha. Cinnte go meiste gur cúpla ceannach sanna chuir hÉireann Trasnán. Mac sin tópa go mar ag Warwickshire. Tasig bawd one ella. Ac yn rhys yn cawns on y meha hÉireann lína gadera. Kick taobh lína ag nu Eabhrac. Yna sé hyn siad agus yn tála wa sin ach mad. Styn taobh sot yn ffordd gos Emmett Lochran ag fannacht. Gan ein desir cwla cathdras yn ffwrn sa tarna la. Tá dúchach brat glas agus cúlianach sé anna dhifriocht ar fáil sa cluiche seo. Gerald Kennedy ríist. Héin agus Ian Kavanagh bráló dulchan tosig agus an fear seo freisin Aidan Lawler. Me stachan son mar fechan stíl fell na hastrálach níl an fell ag fear nu Eabhrac. Tá sé ag Michael Mannion agus Warwickshire teachtamach a ríist mar dúirt mé. Né Grave buinte amachcha agus né Leathcheannais cailtecha ar na blianta. Dechar creidú nach bhfuil an current sa tucha leoth riamh. Mannion. Ó lútar an son ta Ian Kavanagh. Mannion féhrú cá sin pass a hart an son dí Conal Dowling. Dríán si cenach ar seachta imla cearnó go seachún Declan Staunton. Le má imar go Staunton dranóna. Ríiste se leh. Tríán siad teachtaíonn taobh só, Niall Gilbride. Gilbride an son féhrú a chuiríonn leis pas garad a chuir tríd. Go dtí Gillespie. Jack Gillespie fósta do leis gitóg tríála sé cúlín an Council ó go snas de hÉireann Trasnán Gillespie. Bhí sé cuiinmh an pas a hard ach ag a deireadh dúirt sé tríála mé héin. Jack Gillespie ar clár na scóir agus níl atranis ach éon cúlín amháin. Cuine go méid an breise ag tastáil Mohammed Cothar méid deire seasca. Anna scóir fad an son. Is ceann garad ag Ryan Corrigan agus ag deire machtaíonn taobh sod an far. Nu Eabhrac beidir tarsú begánín. Couple of nómada nús tá go leor rathadénta ruch an cluiche. Is ceann an imreis trí go dtíon Brian Coughlin. Rán aige agus ag deire mar cholúidir Declan O'Brien. Coughlin an Council go halíonnta hÉireann Trasnán bhí breúir an son ach le skildin sco Brian Coughlin an tríú cholín aige freigra únt cé sin do nu Eabhrac. Gá cholín at ríist. Gulín gan bheith seacht. Gach se lehnis cótácht ach ódí halahún son ag an nu Eabhrac agus thurnaistí Emmett Lochran an fella dul ó dhuine go duine mar bheith práta téimeán agus stáit thurnaiste ag Warwickshire Declan Staunton an tamsa. Ceann contartach Iabhrac Trasnán son an Mark Leite agus Bertínta má i Lord Parkinson ach an réiteoir
Ligan dóibh an Marca Hógant. Agus Eabhrac ard Tráchtaire an son ó Niall Gilbride, co-captain na fórnach an countson. Ag a deire fóríl. Bíán son Gilbride. Is Cluiche ag tastal an son. Emmet Loughran agus ní dún go bheith ó sé in action eile sa trónach sin Forbartha Hógant. Ma immer aige ach began de nu Aircanis Ahrúeli and agus anna eile hognisteach ar report immer sin dul seach sa den nóma dernach an son anna clethe Leathcheannais go dain agus agus stad seo ann don dó héamh áit a bhaintach sa Leathcheannais dé danig. Is cimid again sa cé tacht isteach. Nu Eabhrac de Emmet Loughran. For a hochtíag. Sna James Donovan ríist ó Naomh Barnaba. Wat sé glitter na? Amach ríist. Beth cad isteach go fólín aige, sé gur teach amach isteach. Began the fnach go dtí go mbeidh céad bhris eile san immert stólam. Ar aon cum kick amach ag Ryan Corrigan. Leis an lasar sa bharach an tá agus an dá héamh fíoch for a bheith barc an crocaigh dé danig seachún Gillespie for sé sorcúlín ó chéanamh. Fósdal, tríd, a tamán tríd fear tégar a láidir féhrú an son. Ní bhaid tú in kicks ar éasca ag stad seach bhfuil le Mikey McAleer chum an Naomh Brown dáin. Ó céim in some reis an son áfach. Kick sin tacht amach ag nu Eabhrac. Isteach ríist agus nasta ó Danny Corridan. Ross chun seileadh stig ag léit agus nasta ag Declan Staunton. Ar Náisiún Coolbar a Connolly agus Warwickshire tacht amach a ríist. Grá chúlín idir na fórnan. Bhearna is contortaí a dhéach a bheith in éon clethe. Agus sin ag tanna go dtí deir na himrann sa 8 nómad fáca in san clethe. Agus Baile gón Abraham le Warwickshire níl stim has an clethe seo ná é pas sin tóiste furfa. Agus deis an son Garrett tríd báthán eile hAoine. Iris ar scór an son ag Conal Dowling ach ar fóríl cuaicáin ar straenis agus an taithre sin le bheith déanta ag nua Eabhrac ibre fiche Tráchtaire an tam so sin ag Christopher Madigan agus Peter Cronin ag fágan na parca tá a chuid fáca a maithre barc seo nó na níléon ceist anna cluiche ar fad immer ag Peter Cronin agus ag stad seo níl gceist a costa uaire chun an bhóchar around the nua Eabhrac más féidir. Dónal go mbeadh mór an ba le chur hAoine in nua Eabhrac ach Beag le feiscin fi golóir ceol agus hÉireann níos tuiscintá agus le héadí the streets of New York á seintantá ócáid áling agus Craobh Peile ag teacht go dtí caighdeán na hócáid a seachún inis Aidan Lawler báthán eile ar an glíán amach tá Danny Corridan. Náistí Lawler. Doheny go dtí Kavanagh ar náistí Doheny. Farmór, Lán Tosaí, Brian Coughlin. Trí cúlín maithaige, ceann ó nimmert, gá chick cúlvéid agus stahad. Far céine dolisteach tá sé ag gín Kavanagh ag a deire. Agus ag a deire son bhuiideach sé siar an son fada le Aidan Lawler. Brewer Lawler an son agus tá Eabhrac brúte ar náis go dtí le féin don far Cluiche ceann ortha son. Sé nómad go le fácathe. In Kavanagh ríist. Pass Garrett. Deisianis ag trainer. Lena Ghoran an count son Ibrahim isteach agus ag a deire an count sin cadathe Haran Trasnán an son. Scór maith nua Eabhrac, bhíidir féhrú ag Eabhrac le Hilling Geir go maith. Is sin a chróirú Haran Trasnán agus an bhearna síntamach a ríist go dtí trí cúlín.
Son Míchéal of over Eabhrac tá Craobh son chos Christian Madigan. Son go meise go bra tá sé dúrchas gur Bart an bútas hocrú a gard agus deise Danny card in Eabhrac card mótha ríist. Cúgnómad agus cúpla second fácathe agus peimid cúta gorta im roig an réitor Alan Kynan sa Tráchtaire. Eabhrac contosig Eabhrac Drisléain hé leit go maithan son ag Warwickshire agus Monaghan seo chuí an is hÉireann trí cúlín idir na fórne. Macatí Michael McGetcher gá cúlín maitha gas a clégadí seo. Eabhrac trí de ríis tá si de dul beidir seach glóric an cúlbeidir Louis Monaghan leis sellh gcónaí blochál maidéint an son ag Paddy Mathers agus Eabhrac cúvéidir agus a bheith ag Warwickshire. An dó héhheile London agus na Stát Aontaithe ag taobhú agus tíorgáil an banc féir taobhhir den na chúl tá mé cinnte gúil si cumad lethúil an gcléthan tá ach iad a go bhút an Leathcheannais eile na súil fad agus stáid seo an Lárionad Forbartha an sa hAoine agus stáid seo trí cúlín atra ach tá seansan is ag Niall Gilbride is sin na leidú go dtí gá cúlín leis an cicúvéid agus staitsa. Gilbride ach an Countson ag casa ag deire fóríl sé cheangan is stray ag Warwickshire agus níl an clog an a bhábhar agus stáid seo. Réitor dúrcha cinnte go bhfuil gachtain ag bra. Coolbar Raishid, begun in Commentator, ach ag deire tá sin sonna cá tré Paddy Mathers agus deis teachtamach an Cluiche. Cóirt an líne, díra cumad leistigh an son an líne in Ian Kavanagh agus tríd an Lárionad an Tundí sin Larkin Kennedy. Agus nasta go siúdach ag deir beidir na broisiim man dhéananig léit go maith Declan O'Brien agus tá fós ag Warwickshire sa cléthe seo. Tríómad agus peimid cúta gorta chuir an réitor leis níl das an cléthe ná é Jack Gillespie for sé cúlíúntaach tréis tamán tríd an lár ó Híanamh seo chun is an tonadí eile sin é Larkin Towie agus ag deire Eabhrac ag tríd ag fioch ag fáiléir ag Eabhrac fell galtamach híimna go raibh lámh leicethe an Gceann agus an talamh ach tá Cluiche an son stracha dhéanamh James Donovan agus an kick amach sin ag Eabhrac agus ahrúile dint an sonna chud semach na honna teachtaseach tetumh agus stáid seo bhar fehedóiste gur bar sné Ryan Hilliard agus an club again nach Chorcaig agus farmór sné Brian Coughlin a Lurkin Kennedy. Moment of an fáca, Craobh Kennedy nish. Sure go fada Ian Kavanagh. Diffrí dint go cintónar han se seach chéile. Thomas Shelby. Cúlín amháin eile behollam agus dhéanamh sin gnóda an Eabhrac. Chuntóir de gcónaí in cléanúir nach chuileach scór amháin ann is nómadí dearnach a seach chugan is Larkin Kennedy. Brewer Warwickshire an sanna teacht. Caig agus táid seo, Craobh Kennedy. Deire, Larkin Kennedy. Strachan son gan éon ceist an dáil áf mór haimpel. Kicks gan ceist agus nómad go le fácathe. Iad ag léich Brian Coughlin amach na ceann san hógand. Agus nó bhfuil si can gard a hart seachtí Coughlin sinné go dtíra cé, tuag sé neistí Craobh Kennedy agus deisinis beidir tart fé cúlín dúrachós córan cúlin Countson ag taistil agus ag taistil Haran Trasnán ag Kennedy. Sár cúlín agus anighan scorbé sin cúlín an áirice sin so Craobh Kennedy an fearlár park ach in áíir ní honad dada dó siúlan sa Trasnán ag clúdach go héin airlacht an féir agus an farc. Éondeag a gcuineh a seacht
Cearachúlín Atra agus Nuairc leis an 3 scór dearna an isis águr an móthir ceart. Rísin son ag deireadh an réiteoir ligant an immert dul raig agus Nuairc a teachtamach le seileadh boutáin eile sin na nóma dearna de gnáam níl cótha feice fós a héobh déime am cútah gorta bheith go going ach Nuairc is praban an líród an san caiig an cúlbar a teachtamach déint agus snasta ag James Connolly agus caiisiad brúch an tosaigh scóraigh testáil an isis ó Warwickshire ach cófada the Declan Staunton. Better ceanna chuirteachtaí imla cearnóga níl mór an daoine stig ann caiisiad bogadh chun tosaigh Kilbride an isis. Ceann chuir síos. Kilbride a gcónaí. Fear leis stig. Ceann na Gwyneth an son ag Warwickshire. Kilbride boutáin eile ceann chun tuairteach imime isteach an son idir bheirt ó Nuairc ach tá sé hÉireann son ag Brian Coughlin anna cléir fad imirige nuair a hasasta ceanara leis a bhí hír an son ag cabhrú ach tí halahúnta an son ag Warwickshire drama go deir an son Seileadh Harnash ag Declan Staunton. Tá sé ag glóir cúil gan éon ceist se chun Larkin túí an ceann san ibre seachtaí imime cearnóga bhfuil chun tuairteach an tá gcónaí agus cargan ag iarraigh brethir an líród. Agus bhfuil Cluiche Níl agus ag deireadh tá Dylan Curran captain Nuairc tréis dóthaí an son kick séireach an úd dó héin agus nómad thar an tuchan níach me éon chórtha go fóil ach ní bheith mór an eile bagóla me go stad seo Cearachúlín idir na fórna. Tarrant son á dhéanamh áfach ag Ryan Hilliard agus cílíonn sé sin go mbeidh kick séir ag Warwickshire scóraigh tastáil go dóite á Cearachúlín Atra ní leor scór amháin agus stad seo ach den sé dtír ceanháin a gáilteach san son an tarna ceanna hrí le 7 poundaí smachta go háling stig an son aige iad dulóghain go duine Harnashtí poundaí boutáin eile agus inis Seileadh an son ag Mikey McAleer fós a Garrett Treed an ceann trasna cúil den sé díirecht darna chuir leis tuag sé mach an son Seileadh gcónaí an son ag Darren Mahan iirecht Mahan imethe isteach agus thar an trasnán má se ní leat ríist ach éon scór amháin éon chúlín déag a gcuine 8 gúlín agus Darren Mahan leis a ceann son rá nómad os ceann an trucha imirthe sul go mbeidh imirt amháin eile go cinnte níach mé córtha agus an kick amach an son ag an gúlbáire duine sé slí chofada le Shane Dahaney Nuairc cúil chun tosaigh agus beisiad sást an kick séir sin a bheith tugad leotha. Leis tír agus Seileadh cumad inis sin rud is táchtaí rá nómad agus trucha na mar sin os ceann truchas a tarna leis Seileadh an son ag Ian Cavan ag Brisha Treed isteach ó fada le Larkin Kennedy golóir Seileadh onar hána isteach Kennedy fós a Tamán Treed bhfuil seans an son ar cúil ag Nuairc níl ó beidir meid ar an tarna iirecht cosantóirí Warwickshire ag iarraigh go raibh blochail dinta le cos an son a cumad an Nuairc tre éideann lálar Seileadh. Lámh leis ach ag deireadh Seileadh gcónaí Nuairc well lámh mar haimpel muiléil an son scuileann an réiteoir leis agus kick séir ag deireadh sé bhíonn lámh Roard an son ag Mikey McAleer agus cílíonn sé sin go mbeidh kick séir isteach ag Nuairc agus cum na maiths ar inis agus stad seo. Cuirte buí eile nocht an son chomá de McAleer agus trúir isteach an leabhar an réiteoir in cluiche áiríar bhí Tharbh sportúil Tharbh tangamhach ach tréimhse for lábhais féigh sa chéad legus tarna le ag Nuairc tá 3 scór sa chéile sin ag Coughlin agus Traynor agus Kennedy trí siad a chuir in áit 3 chúlín Atra agus deisianis é sin na híneamach bí sin beag eile agus áit sa Leathcheannais beidir chinú gan ceist antá. Ceann san teachta seach sé McElligott agus seachtaí lámha an cúlbáire ach an Ross Ritte an son ag Warwickshire an adó geirigh séite ag an réiteoir siad Nuairc a
a bheith dul nash dí park an crocaigh dé downig chuir na bliana sacate mar na champíní fós viidir beagání níos fear anna cléthe Leathcheannais an sá nua ára cáilethe go dtíon Craobh dé downig a park an crocaigh ar an scór dearnach an sá i Baile an Abba 1 chúlín déag ag nua Eabhrac 8 chúlín ag Warwickshire chógáirdagus le nua Eabhrac. Seachtain stad seo gan a bheith go brúgatí seo, beidir gin broken counts on níos fear oscailtaí an son agus beidir bhfuil deis ar cúlmáin leanna sítá siad sásta é choristeach agus chána sé de hiúis na bróga agus ag a deire brúiste an son léite go maith James Connolly sin glanta go fóil. Thomas Shelby about one eile. Counson ag Shelby agus sár cúlín an son. Nua Eabhrac sásan counsa sciúr sé de chosan son agus cílann sé go bhfuil deis an isis ag Michael McGettrick an counson le Karen Foster. Agus Nua Eabhrac ag tríl ceanna chun seachtain lína lán tá gí tá sé smachta go háling istigh an deis ar cúlín an counson Ibrahim agus Ibrahim Gillespie. Jack Gillespie fósta do leis gitóg triála sé cúlín an counson agus snas de hAoine trasnána Gillespie in Coughlin. Rownige agus ag a deire mar choulúidir Declan O'Brien Coughlin an counson go halíonnta hAoine trasnán bhí brú. Deis an isis ag trainer lena ghorann an counson Ibrahim isteach agus ag a deire an count sin Cadaha Kennedy agus deis an isis beidir tart fé cúlín Dúrachós córan cúlin counson ag taistil agus ag taistil hAoine trasna trasna cúl den si díirecht Dorna chuir leis sé machchan son Shellah Goni an son ag Darren Mahan Eabhrac Mahan imethe isteach agus hAoine trasnán